الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Nou kontigne avek nou leson bann kalite ki ti ena dan bann sahaba radiyallahu anhum. E dernie hadith ki nou ti site, sete kouma bann sahaba ti pe pran langazman, zot ti pe onor langazman ki zot pran avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou ti sit enn hadith kot bann sahaba, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer bannla fer bay'a, apre ki bannla ti deza fini fer bay'a. Alor, parmi bann kiksoz ki Leprofet ti dir zot dan sa nouvo bay'a la, pa demann ninport kisannla, ninport ki kiksoz. Alor, sa sahabi la dir, Thawban, e parfwa, enn dimoun, parmi sa bann sahaba la, bann ki'nn pran langazman avek Leprofet, parmi zot, enn kikenn ti kapav pe asiz lor so samo, so fwet inn tonbe, li ti tro fasil pou ki li demann kikenn, e sa dimoun la, avek tout fasilite, ti pou donn li so fwet, me selman, li pa ti pe demann pou donn li so fwet, li ti pe desann limem, li pran so fwet, li remonte. Enn hadith apre avek enn tipe preske mem signifikasion, raporte par Abu Aliya, li dir, عن ثوبان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يكفل لي ألا يسأل الناس شيئا وأتكفل له بالجنة. Le mesaze d'Allah, enn fwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kisannla donn mwa garanti ki li napa pou demann ninport kisannla, ninport ki kiksoz, an retour, mwa mo donn li garanti Jannat. Kisannla li pe donn mwa sa garanti la, li napa pou demann ninport kisannla, ninport ki kiksoz, mwa an retour, mo pou donn li garanti de Jannat. Alor, Thawban finn dir, ana. Thawban dir, ya Rasoulallah, mo pe demann ou sa, mo pe donn ou sa garanti la. Zame dan mo lavi mo pou demann kikenn kiksoz. Vedir, dan ninport ki sitiasion mo ete, mo pa pou tal mo lame pou demann ninport ki kiksoz devan ninport kisannla. Li mo boper, li mo bofrer, li mo kamarad, li ninport kisannla, mo pa pou tal lame devan li pou demann li, sipa ninport ki kiksoz, enn bout dipin, enn tipe dile, oubien ninport ki kiksoz, mo napa pou demann nanye avek personn. Lerla, sa sahabi Abu Aliya ki pe raport sa hadith la, li dir, فكان لا يسأل أحدا شيئا. Apartir sa, Thawban, li ti koni, zame ou pou trouv li pe demann kikenn ninport ki kiksoz. Zame ou pou trouv Thawban pe dir, donn mwa sa, fer sa pou mwa. Mem li enn pli tipti kiksoz ki ete, zame li ti pe demann, li ti pe demann kikenn pou fer kiksoz pou li. Alor, kouma nou ti dir, sa se parmi bann lansegnman de Lislam ki li ansegn nou pou gard nou dignite dan lasosiete, pou gard nou valer dan lasosiete. Enn dimoun ki tal lame devan dimoun, li pena valer. Enn dimoun ki tal lame devan dimoun, dan ninport ki fason, pa neseser li dir donn mwa, li vinn plegn so lamizer. Wi, mo dan tel difikilte, oubien pa fasil sa. Apel sa pe demande. E pli vilin ki demande ankor. Li pli vilin ki demande ankor, kan koumadir enn dimoun, li vinn plengne avek bann dimoun, pou koumadir, pou tir larzan avek dimoun. Enn dimoun, li, Allah Taala pe fer tes avek li, li pran pasians, li fer seki li pe kapav, li demann Allah Taala pou fasilit li, li amenn so lavi, li amenn so lavi, me tal lame devan dimoun, sa li enn vilin, li enn vilin kiksoz. E kouma nou dir, li vinn enn vis lerla. Kan enn dimoun inn fini koumans demande e li'nn koumans gagne, finalman, koumadir, li trouv sa enn mwayin fasil pou gagn larzan, e li res demande, li ale mem ziska ki, koumadir, sa vinn enn vis dan li. Allah Taala protez nou kont bann vilin kalite, bann vilin labitid parey. Enn lot hadith, raporte par Jabir ibn Sulaym. قلت: اعهد إلي. قال: لا تسبن أحدا. Enn fwa sa sahabi la, Jabir, li dir, ya Rasoulallah, donn mwa enn konsey. Donn mwa enn konsey, koumadir, mo pou pran sa, mo pran langazman pou onor, mo pe pran langazman pou onor sa konsey la. Leprofet dir li, enn konsey, napa zour personn. Napa zour personn. Ena itilite sa parol la. Oubien, enn konsey pena so itilite. Parski azordi zour nou ena sertin bann dimoun, li pa zoure li. Selman kan ou rode ar li, li pou zour. Li pa zoure li. Selman kan li sap lor kal, li pou zoure. Li pa zoure li, selman si ou ale ou rode, ou pou gagne ar li. Alor, tousala, li kontredir Lislam. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vinn dir li, napa zoure, enn dimoun li pa gagn drwa zoure. E kantite vilin li vilin. Kan nou trouv ena dimoun, li zour so madam, ena papa zour so zanfan. E kan ou pe dir ena papa zour so zanfan, gro, gro betiz, kouma li pe zoure lor lari. Alor vreman, enn kiksoz ki vilin, ena madam zour so misie. Ena madam zour so misie. E nou deza fer enn koz isi. Mo sel mem, mo ti fer laba, aret zoure, oubien ki fer tou bizin pa zoure, mo bliye. Ena sa, nou ti fer enn koz isi lor la. Bizin pa zoure. Alor, alhamdulillah, sa se zoli lansegnman nou dinn. Nou, sirtou bann zenn, kan enn zenn, li pa zoure dan enn klas, li paret koumadir aryere, li paret koumadir tipti, li paret koumadir li napa dan lekip bann ki, bann tenor. Alor, pou montre ki li osi, li parey, li osi, li'nn grandi, li zoure. Se koumsa ki boukou zanfan zoure. Se koumsa ki boukou zanfan zoure. Kan li dan enn klas, Form 2, pa kone, mo pe dir, dan mo lepok, pa kone, se pa katriem. Ena tipti zot zoure, koumadir, tann isi, tann laba, zoure, me koumadir, pe zour, koumadir, pou paret gran. Eski ena la, sa Form 2. Zoure pou paret gran, alor tou zanfan zoure dan klas. Li osi li pou zoure, pou ki, koumadir, li osi li paret gran. Alor, li inportan nou fer nou bann zanfan kone, se pa par zoure ki to vinn gran, se pa par fime ki to vinn gran. Enn zanfan, li pe grandi, toulezour li pe grandi, sak minit li pe grandi. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, si enn zanfan li'nn konpran, hein, Allah Ta'ala pou ed li pou ki li napa tom dan sa vag la. Li vreman, li pa fasil. Sirtou, koumadir, kan ou ena enn zanfan, ou pe dir li, dir sa, pa dir sa, dir sa, pa dir sa. Enn trale prekosion ou pe dir li, dir sa, ziska ki nou pa kondann li, me li koumsa. E ena zanfan, so, pe dir lakaz. Mama dir, non, dir lamezon. Dir lamezon. Ok, li pa de problem, lakaz, lamezon. Koumadir li pe anvi so zanfan servi bann mo ki zoli, ki korek, li bon, nou pa pe dir nanye lor la, nou. Me selman, ou pe dir zanfan, pa dir lakaz, dir lamezon. Apre enn ti moman, kouma li rant dan lekol la, gro, gro zafer li pou dir. Tou sa zefor ou pe fer la, enn sel kout, li pou ena enn diksioner zoure avek li, koumadir li mem li pou ena lanbara de swa ki zoure li kapav zoure. Alor, se sa halat dan lekel nou pe viv. Nou tou nou bizin pran prekosion, nou tou nou bizin fer sa zefor la. Pa kouma take it for granted, kouma si ou tann fwa, ou al tann ou garson zoure, ou ena gagn sok, ki mo zanfan ki zoure. Non, tou zanfan zoure, illa man rahima rabbuk. Exsepte selwi ki Allah Ta'ala inn gagn pitie lor li, inn donn li lakonpreansion. Sinon, tou zanfan zoure, garson e tifi. Garson e tifi. Pa krwar ki koumadir tifi napa zoure. Tifi zour parey kouma garson zoure. Alor, nou pe viv dan enn lepok koumsa, nou pe al, nou bann zanfan pe al lekol, e lekol, li koumadir, nou pe met dinn enn kote, nou pe avoy nou zanfan pou ki lekol tir dinn depi nou zanfan. Li koumsa. Nou pe met dinn dan nou zanfan enn kote, e lot kote nou avoy nou zanfan lekol, pou ki lekol tir dinn, anlev dinn depi nou zanfan. E kan nou pe dir lekol, ninport ki lekol. Nou pa pe donn lekol la tor dan limem. Ninport ki lekol li ete, pou apel li islamik, pa islamik, nou pa pe donn lekol la tor limem dan enn sertenn lang. Malgre ki dan enn sertenn lang, li kapav ena enn sertenn tor. Me sa se lepok dan lekel nou pe viv. Sa se lepok dan lekel nou pe viv. Enn klas pou ena 30 zanfan. 30 zanfan, ena so papa zoure, ena so mama zoure, ena so frer zoure, ena so ser zoure. Kouma li pa pou zoure la, li? Li pou zoure. Ou zanfan dan sa klas la. Ou zanfan dan sa klas. Vedir pou zot, kouma ena sertenn bann Nasara, zot normal la. Kouma dir, zot pa kapav koze si pena zoure. Bann Nasara, zot normal la, si pena zoure dan zot fraz, kouma dir, li napa rantre, bann koze la pa dizere. Alor, si ou garson dan so klas, ena enn Nasara, kan pe zwe bol, inn rat penalti oubien inn rat gol, gro gro zoure ena dan lekol, gro gro zoure ena dan lekol. Alor, li inportan, ena sa koze la, mo esper ena li, pena li, an ekri pou ena li selman, an ekri pou ena li, pa bizin zoure. Li inportan nou rapel nou bann zanfan, plis ki rapel, nou pa pou kapav fer nanye. Nou pa pou kapav 24 lor 24 res avek nou garson dan so klas. Nou pa pou kapav, kouma dir, res avek nou tifi dan so klas, mete ou pe veye twa, to pa zoure, hein. Enn zanfan, li pe amenn so lavi, nou pe amenn nou lavi, nou pe esey fer li konpran, mars lor semin drwat, napa mars lor semin traver, nou fer nou zefor. Kantite sinser ki nou sinser, Allah Taala pou met barakat ladan. E kantite ki sa zanfan la, li osi, li ena dibien dan li, Allah Taala pou fer li profite avek konsey de so paran. Alor, get, kouma dir, kantite li inportan sa, enn dimoun gard so labous prop. Parski enn zenes, li zoure, enn garson zoure, enn tifi zoure, vedir li fini met li dan mem grad avek bann ninport. Li fini met li dan mem grad avek bann ninport, alor bann aksion ki bann la pou fer, li pou fer parey. Parski li fini met limem dan sa grad la. Me kan li gard so labous prop, kan li gard so labous prop, li pe gard enn distans ant li avek bann la. Kan li pe gard enn distans ant li avek bann la, kan bann la pe fer zot malpropte, bann aksion malpropte, alor li pou touzour prezerve koumsa. Donk, pa zoure la, li pa enn zafer, kouma dir, enn ti zafer sa, mo garson zoure oubien pa zoure. Non. Li ena gran lefe lor li sa. Si li pou enn bon garson, nou pa pou dir li parfe, parfe pa exis, me li pou gard so labous prop. Li pou gard so labous prop. Me si nou trouv nou garson so labous inn fini sal, alor kone ki sa labous sal la, li pe indik ki ena ankor bann aksion sal ki, kouma dir, li pe patouy ladan, ki Allah protez nou. Alor get sa sahabi la dir, "Ya Rasulallah, donn mwa enn konsey." Leprofet dir li, "La tasubbanna ahadan." Napa zour personn. Ki vedir personn? Li antor, li pa antor, pa zour li. Personn, pa dir non, be li ti antor, oubien li rode ar mwa, oubien non, be la li fer enn kou tro. Leprofet pa dir tousala. Pa zoure exsepte si, kouma dir, li rode ar twa. Pa zoure exsepte si to'nn sap lor kal. Pa zoure exsepte. Leprofet pa dir tousala. Leprofet dir, "La tasubbanna ahadan." Pa zour personn. E get sa stil la, "La tasubbanna". An verite, sa verb la, se sabba yasubbu. Li sifi si Leprofet ti dir, "La tasubba ahadan." La tasubba ahadan. Me Leprofet finn dir, "La tasubbanna ahadan." Inn azout enn noun ladan. E sa noun la, dan lalang arab, li itilize, servi li pou met lanfaz. Li fer enn manier to napa zour personn. Fer enn manier to napa zour personn. Vedir, dan ninport ki sitiasion, napa zour personn. Jabir ibn Sulaim li dir, pou montre nou kalite de bann sahaba, kan Leprofet finn donn li sa konsey la, "Fama sababtu ba'dahu hurran, wala abdan, wala ba'iran, wala shatan." Get sa sahabi la, li dir, apartir sa, zame mo'nn zour kikenn, ki li enn om lib, ki li enn esklav. Enn esklav, parfwa, li et trete dan enn fason ki, kouma dir, zour li, maltret li. Sa sahabi la pe dir, ziska enn esklav, zame mo'nn zour li. Ziska enn esklav, zame mo'nn, vedir, mo pa'nn fer diferans ant li enn om lib oubien li enn esklav. Mo pa'nn zour personn. Mo pa'nn zour personn. E li dir, "Wala ba'iran, wala shatan." Zame mo'nn zour enn samo, Zame mo'nn zour enn kabri oubien enn mouton. Alor, nou trouv, get sa sahabi la, kan li'nn konpran, pa zour personn, mem si selwi ki to pe zour li, li pa'nn konpran nanye. Fer koumadir enn dimoun, li'nn vini, li'nn zour so samo enn pli gro zoure ki kapav. Samo la inn konpran. Samo la inn konpran, mwa, li gagn dimal par sa. Enn fason parle, zape twa, li pa'nn konpran nanye, li. Twa ki, koumadir, to pe rann twa ba kan to pe zour enn zanimo. Alor, par sa nou konpran sa sahabi la, li dir, mem enn samo pa'nn zoure, mem enn mouton pa'nn zoure. Dan nou kontex ki ete, mem mo motosiklet mo pa'nn zour li, oubien mem mo boul mo pa'nn zour li. Ena dimoun kan li zwe boul, li rat enn gol, li zour enn zoure. Oubien li'nn tonbe lor so bisiklet, oubien lor so motosiklet, li zour so motosiklet. Oubien li'nn tap ek kolonn, li zour kolonn. Vedir, kolonn pa'nn gagn nanye, li, li'nn gagn plezir. Li, li'nn gagn plezir. Alor, enn mizilman, li bizin sa dimoun la, li gard so labous prop. Li gard so labous prop. Alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou, ki Allah Ta'ala finn onor nou atraver kalima, parol pli prop ki ena lor sa later la, nou pe pronons sa parol la, alor, pa les nou lalang sali avek bann zoure. E li inportan, bann frer, sirtou nou bann zenn, pa bann term ki bann kafir invante, nou osi nou zis swiv, sipa mann, sipa pa kone ki ete. Tou sa bann ane, tou bann koz kreol. To pa'nn koz kreol, me kifer to bizin swiv? Kan nou swiv sa bann zafer la, lerla mem ki, koumadir, nou vinn, zot zoure ki zot zoure, sa osi vinn lor nou, lor nou labous. Nou bizin diferan, nou montre nou diferan. Kan zot ena bann term ki zot invante, nou, nou bizin pa swiv sa bann term la, par permision Allah, nou pou gard ladiferans. Alor, sa sahabi la, get kouma li'nn onor langazman ki li'nn pran avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zame li'nn zour enn dimoun lib, zame li'nn zour enn esklav, zame li'nn zour enn zanimo. Alor, nou, antan ki mizilman, gard valer de nou lalang, ki lir kalima, ki lir Koran, ki nou konpran tawhid, napa salir nou lalang avek zoure oubien dialog de bann koufar. Lot, onor desizion di Profet, mem apre so lamor. Onor desizion di Profet, mem apre so lamor. Alor, nou ena sa gran evennman la. Raporte par Al-Hasan ibn Abil Hasan, li dir, قالت الأنصار: واطلب إليه أن يولي أمرنا رجلا أقدم سنا من أسامة. Leprofet inn mor, avan so lamor, li ti prepar enn larme pou al lager kont bann Romin. E li ti met alatet Oussama. Oussama ti enn zenn garson, 18 an par la. Enn zenn garson. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mor, sa larme la pa ti ankor, ti fini pe sorti, sa pa ti ankor fini ale. Alor, kan zot tann Leprofet inn malad, e zot kal enn plas ziska ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mor. Ziska ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mor. Abu Bakr finn vinn khalifa. Parmi bann kiksoz ki bann sahaba inn vini dir, ya Abu Bakr, fer enn kiksoz. Larme pe ale, ok, me pa met Oussama kom amir. Li tro zenn. Li tro zenn. Vremem li zenn. Vremem li zenn. Alor, bann Ansar, zot pa'nn vinn pou dir enn kiksoz, pou avek lespri opoz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Zot, kan zot pe gete, be, enn komandan dan enn larme, li enn bel zom, enn mir, kouma dir, sa li enn lefe. Tandis la, enn zenn garson 18 an, li, li komandan dan enn larme, zot inn fer demann a, zot inn anvway demann a Abu Bakr, met enn lot dimoun, met enn lot sahabi ki li pli aze, met li kom le komandan. قال عمر: فإن الأنصار أمروني أن أبلغك وإنهم يطلبون إليك أن يولي أمرهم رجلا أقدم سنا من أسامة. Alor, bann Ansar inn dir sa a Omar, Omar finn vinn dir sa a Abu Bakr. Omar vinn dir Abu Bakr, "O Abu Bakr, bann Ansar pe fer tel demann. Zot pe dir, met enn amir ki li pli aze ki Oussama." Fawathaba Abu Bakr. Zis tann sa demann la mem, Abu Bakr inn sote. Li ti pe asize, li'nn leve. Wa kana jalisan. Li ti pe asize, li'nn leve. Zis li'nn tann sa demann. Enn fason parle, kouma zot kapav oze fer enn demann parey? Kouma zot kapav oze fer enn demann parey? Li dir, fa akhadha bi lihyati Omar. Li'nn sote, li'nn trap labarb Omar. Abu Bakr, li'nn sote, li'nn trap labarb Omar, li dir, "Thaqilatka ummuk wa adimatka ya ibn al-Khattab." O Omar, ki to mama perdi twa. E sa se bann expresion ki bann Arab ti pe servi. Kan zot ti ankoler, ki to mama perdi twa. Ki to mama perdi twa. Ista'malahu Rasulullah wa ta'muruni an anzi'ahu. Abu Bakr dir a Omar, Leprofet inn met li kom sef komandan, to vinn dir mwa tir li, to vinn dir mwa tir li. Alor, Abu Bakr dir, pa kestion, tir Oussama, Oussama mem ki pou ale. Efektivman, Oussama finn ale e finn fer viktwar. Donk, kan nou get sa evennman la, nou trouv, get Abu Bakr radiyallahu anhu, kouma li'nn onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn desizion Leprofet. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so desizion dan lager, li enn kiksoz, si se pa wahi, alor pa neseser mars lor la. Lager sa, kiksoz ki li pou pli bon, ena plis, stratezikman, li pou pli bon, nou kapav sanze, pena problem. Me kan Abu Bakr, li'nn get sa dan enn lot lang, Leprofet, kan li, li'nn met Oussama, li pe kone kifer met Oussama, li. Li pe kone kifer li met Oussama, alor kan Leprofet inn met Oussama, pa kestion mo tir Oussama kom amir pou mo met enn lot. Alor, sa se bann sahaba, sa se bann dimoun ki Allah Taala finn onor zot. Enn desizion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot fer zefor pou napa kontredir sa. Alor, se lerla mem ki Allah Taala finn onor zot, li finn kontan zot, e li finn ordonn nou pou pran bannla kom nou bann lexanp, kom nou bann model. Donk, ninport kan ena enn desizion, koumadir Leprofet inn dir enn kiksoz, nou ena zis pou swiv. Definitivman, desizion Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li meyer pou nou. Parmi nou ena bann sahaba ti aswafe pou konn sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li enn imin. Li pe viv parmi bann sahaba, li pe ansegne, li res ansegne. Li res ansegne. Bann sahaba, zot bann imin, zot pe bizin viv. Ena moman enn sahabi li la. Ena moman li pa la. Ena kiksoz inn tande, ena kiksoz li pa'nn tande. Bann sahaba ti fer zefor pou ki zot travers maximum letan avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn explike. E osi, kan zot absan, zot ti fer zefor pou ki, koumadir, non, ki kiksoz inn et ansegne ki nou pa'nn gagne, nou profit sa avek bann lezot sahaba. Alor sa, sete kalite de bann sahaba. Koumadir, zot pa oule enn sunna inn traverse, inn et ansegne ki zot pa okouran de sa. Apar sa, bann sahaba, zot ti sa kalite dimoun la, kouma zot ti pe get Leprofet, zot get Leprofet, ki li'nn dir, ki li'nn fer, kouma li'nn fer, zot vey li tou so bann aksion pou zot fer parey. Alor nou ena enn hadith raporte par Zaid ibn Khalid pou montre nou kouma bann sahaba ti aswafe pou konn sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, Zaid, li dir, "Qultu la armuqanna salata Rasoulillah al-layla." Sa sahabi la, li dir, "Sertennman azordi, mo pou obzerv salat di Profet. Mo pou gete kouma li fer salat." Fa tawassadtu atabatahu. Mo'nn poz mo latet kot le seuil de so laport. Li dir, kouma Leprofet pou leve, mo somey pou kase. La li dir, فقام رسول الله فصلى ركعتين خفيفتين. Pandan lanwit, Leprofet inn leve, linn fer de rakat kourt. Linn fer de rakat kourt. ثم ركعتين طويلتين، طويلتين، طويلتين. Answit, linn fer de long rakat. ثم ركعتين وهما دون اللتين قبلهما. Answit, linn fer de rakat mwin long ki sa de long rakat ki li finn fer la. ثم ركعتين وهما دون اللتين قبلهما. Answit, li fer de rakat leze, vit, vit. De long rakat, de long rakat, me mwin long. Answit, li refer de long rakat, me mwin long ki sa, seki linn fer an trwaziem pozision. ثم ركعتين وهما دون اللتين قبلهما. Answit, li refer de long rakat, me mwin long ki seki de avan li. ثم ركعتين. Answit, li fer de rakat, ثم أوتر. E lerla linn fer witir, فتلك 13 ركعة. Sa se 13 rakat. Sa se 13 rakat. Alor, nou trouv sa sahabi la, se enn lexanp parmi lezot bann lexanp ki nou ena ankor, bann lezot sahaba ankor, kouma kan Leprofet fer salat, kan Leprofet pe lir Koran, kan Leprofet pe fer zik, kan Leprofet pe fer haj, kan Leprofet roza. Li pa koumadir li ti pe travers koumsa mem, non, bann sahaba ti pe gete ki Leprofet pe fer, kouma li pe fer. Alor, sa se nou din. Enn mizilman, li bizin esey aprann maximum sunna ki li pe kapav anbelir so bann ibadat, anbelir so lavi avek maximum sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, parey kouma sa sahaba la pe dir, linn pas enn lanwit devan laport Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zis pou ki pandan lanwit li gete kouma Leprofet inn fer salat. Pou ki li gete pandan lanwit kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer salat. Alor, se pa zordi ki, koumadir, nou vinn montre bann sunna pa inportan sa. Non, sak sunna Leprofet, li ena gran valer, nou bizin donn li valer. Nou esey met an pratik sak sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem, bann sahaba, zot ti pe fer zefor pou memoriz maximum sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Abu Huraira radiyallahu anhu dir, ما من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أحد أكثر حديثا عنه مني إلا ما كان من عبد الله بن عمرو فإنه كان يكتب ولا أكتب. Abu Huraira dir, pena personn ki finn pli memoriz sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki mwa. Alor par sa, Abu Huraira radiyallahu anhu, li pe montre li fier. E li pe montre ki, wi, sete enn lobzektif ki ti ena dan so lavi, li ti pe viz sa kiksoz la. Memoriz hadith, memoriz hadith, memoriz hadith, li dir, pena personn parmi bann konpagnon di Profet ki pli memoriz hadith di Profet ki mwa. La li dir, exsepte Abdullah ibn Amr ibn al-As. Zis li, li kapav konn sertenn hadith plis ki mwa. La li dir, kifer? Li dir, parski li, li ti pe ekrir, mwa mo pa ti pe ekrir. Li ti pe ekrir, mwa mo pa ti pe ekrir. Alor, li dir, sa sahabi la, Abu Huraira radiyallahu anhu, li pe montre ki sa, sete enn lobzektif pou li sa. Sete enn plezir pou li sa, memoriz hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li inportan nou osi, azordi, nou esey memoriz bann hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E azordi, alhamdulillah, nou ena tou kalite sit, pa rant dan tou kalite sit, mo pe dir, ena bann sit salafi, bann sit de bann sheikh, e parfwa bann lezot sit, kot toulezour zot avoy enn hadith, enn tipti hadith. Toulezour enn hadith, enn tipti hadith, ou kapav aprann enn hadith par ker, ou fer ou zanfan aprann par ker, ou dan lakaz, toulezour enn hadith par ker, par lord Allah, enn sunna Leprofet, nou pe aprann hadith di Profet, vedir nou pe gard din dan nou, sa se kwa, nou pe gard kantite din. ki, nou pe gard din vivan dan nou, olie ki, koumadir, din diminie dan nou lavi. Nou, toulezour nou pe aprann enn hadith, sak de zour nou pe aprann enn hadith, me nou pe gard din vivan dan nou lavi. Se osi enn konesans, lamour pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e anverite, li osi enn mwayin pou aprann arab. Li osi enn mwayin pou aprann lalang arab. Sak zour enn ti hadith, sak zour enn tipti hadith, enn mo ladan, de mo. Alor, dan enn an, par lord Allah, konbien bann term nou kapav fini aprann, konbien bann mo nou finn fini, nou kapav fini aprann e memoriz hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Se atraver sa ki azordi nou ena hadith. Se atraver sa ki nou ena hadith. Pa definitivman, alhamdulillah, Allah inn gid nou, nou lwin de sa bann Quraniyoun la. Quraniyoun kan koze, zot dir hadith. Kouma ou kapav krwar dan hadith? Bukhari, sa enn premie liv hadith, 256 bann ane apre lamor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Koumadir, Quraniyoun, li prezant li dan fason la, koumsi hadith inn pran nesans 250 bann ane apre lamor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Zot dernie jahil. Si nou pou dir konpilater hadith, me Bukhari pa premie, li avan li ena sipa konbien. Si nou zis pran Imam Malik, Imam Malik 179 inn mor, li 256. Kifer to dir Imam Bukhari, to pa ti kapav dir Imam Malik? Lamem lazonn zot bole, an. Sa enn deziem hadith, kan pe met li an ekri. Se pa kan pe met li an ekri, se dan sa moman la ki li'nn pran nesans. Hadith di Profet, se parol Leprofet. Kan parol Leprofet pe existe? Pandan ki li vivan. E li'nn et raporte, li'nn et raporte ziska ki'nn met li an ekri. Se pa koumadir, kan pe met li an ekri, aster hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe pran nesans, vwala, pe aster, ki Leprofet inn dir, ki Leprofet inn dir, non. Li ti deza enn kiksoz ki pe prezerve, li ti deza enn kiksoz ki dimoun ti pe, zot ti pe donn li so, vedir zot ti pe tir letan pou sa. Memoriz hadith Rasoulillah, resit hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, parski an verite, nou pa pou kapav pratik Lislam san met an pratik hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann sahaba ti pe memorize, e pa zis sa. Dan sa hadith la mem, ena apre, sa bann ki dir hadith 250 bann ane apre ki hadith finn koumans met an ekri, li manti. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, li enn sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li enn parmi bann sahaba Rasoulillah, li ti pe ekrir. Li ti pe ekrir hadith Rasoulillah. Abu Huraira pe dir, mwa mo pa ti pe ekrir, mo pa ti konn ekrir. Abdullah ibn Amr, li ti konn ekrir, li ti pe ekrir hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Lot hadith raporte par Abdullah ibn Amr, touzour pou montre nou kouma bann sahaba, zot ti aswafe pou memoriz sunna Leprofet, pou konn bann hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, كنت أكتب كل شيء أسمعه من رسول الله أريد حفظه. Abdullah ibn Amr ibn al-As, li dir, sak enn parol ki mo ti pe tann Leprofet dir, mo ti pe ekrir li. أريد حفظه, avek lintansion memoriz sa bann parol la. Donk, bann sahaba, parey kouma zot ti pe fer zefor memoriz Koran, parol Allah, koumsamem zot ti konpran ki sa form parti de din, memoriz parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Abdullah ibn Amr dir, mo ti pe ekrir hadith Leprofet, mo ti pe memorize. فنهتني قريش. Kan Quraysh inn trouv mwa mo pe ekrir, bann la inn anpes mwa. وقالوا أتكتب كل شيء تسمعه ورسول الله بشر يتكلم في الغضب والرضا. Quraysh inn vinn dir Abdullah ibn Amr, me pa bizin ekrir. Kifer to pe ekrir parol Muhammad? Muhammad, li enn imin. Li koze dan moman de koler, li koze dan moman de satisfaksion. Me kifer to pe ekrir so bann parol? Quraysh ki'nn dir, pa ekrir hadith. Leprofet enn imin, li koze dan moman koler, li koze dan moman de satisfaksion. Pa ekrir. Abdullah ibn Amr dir, فأمسكت عن الكتاب. Mo'nn aret ekrir. فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. E mo'nn vinn dir sa Rasoulillah, ya Rasoulillah, Quraysh inn dir mwa aret ekrir, parski ou enn imin, parski ou koze dan moman de koler e moman de satisfaksion. Vedir dimoun parfwa, kan li an koler, li koz enn koze ki pa bizin. Oubien dimoun kan li kontan, sitan li kontan, li koz enn koze ki napa bizin. Quraysh vedir pa ekrir hadith Rasoulillah, li enn imin. Kan li koz enn koze dan koler, me li pa ti sipoze koz sa. Kapav li kontan, li dir enn koze ki pa ti sipoze dir sa. Kan Abdullah ibn Amr vinn dir sa Rasoulillah, Leprofet dir li, فأومأ بإصبعه إلى فيه. Leprofet finn pwint so ledwa ver so labous, فقال, e li dir, اكتب, ekrir twa. فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه إلا حق. Leprofet dir a Abdullah ibn Amr ibn al-As, ekrir twa. Pena nanye ki sorti depi mo labous, exsepte seki vre. Exsepte seki vre. Donk, par sa nou konpran ki, vedir, bann sahaba ti pe ekrir, Abdullah ibn Amr ti pe ekrir, Leprofet inn aprouv ekrir. Leprofet صلى الله عليه وسلم, li montre ki, malgre ki li enn imin, ki li arive an koler, li arive kontan, me pa akoz sa enn koze ki fos pou sorti depi dan so labous. Li pou touzour koz vre. Li pou touzour koz vre. Mem li enn extra an koler, li pou koz vre. Mem si li enn extra kontan, li pou koz vre. Alor, Leprofet dir kontigne ekrir. Donk, ekrir hadith Rasoulillah صلى الله عليه وسلم, met hadith Rasoulillah صلى الله عليه وسلم an ekri, se pa enn kiksoz, kouma dir, inn vinn apre. Okontrer, se enn kiksoz ki finn et aprouve par Rasoulillah Muhammad صلى الله عليه وسلم. Anmemtan, sa montre nou ki Leprofet, li'nn aprouv parol bann moushrik, bann koufar, kan bannla finn dir Muhammad li enn imin. Leprofet pa'nn dir Abdullah ibn Amr, be to pa pe trouve, to krwar twa pou to profet enn imin? Bannla pe dir to profet imin, to krwar ladan twa? Eski li'nn dir sa? Non. Li pa'nn dir sa. Leprofet dir li, ekrir twa. Nanye pa sorti depi mo labous exsepte vre. Vedir, mem ki mo enn imin, mem ki mo arive an koler oubien mo kontan, Allah Taala, li protez mwa, pena nanye ki sorti depi mo labous, exsepte seki vre. Donk, sa se akida koufar Makka. Leprofet enn imin, ki nou osi nou ena sa akida la. Leprofet li enn imin. E se samem ki bidati dir, kouma to kapav dir Leprofet enn imin, kan sete kafir Makka ki ti pe dir Leprofet imin? Sa se vre langaz vre Sunna Jamaat. Sa se langaz vre Sunna Jamaat. Zot dir, kouma to kapav dir Leprofet imin? Kafir Makka ki ti pe dir Leprofet imin. Nou pa kapav dir Leprofet enn imin. Leprofet enn nour. Selman aster, nou nepli ena vre Sunna Jamaat. Zot dir, non, Leprofet enn imin, li enn nour, li enn imin, li enn imin, li enn nour. Zot sanz, zot sanze aster. Alhamdulillah, nou kontan, zot sanze. Me pa vinn montre kouma dir nou an tor kan nou pe dir ki sete sa zot akida, parski dan zot liv li kler, zot dir bann Wahabi, zot kouma dir bann kafir Makka, bann kafir Makka ti pe dir Leprofet imin, bann Wahabi dir Leprofet imin. Nou, nou pa dir Leprofet imin, nou, nou dir li enn nour. E kan zot dir nour la, nou kone nou ki nour ki zot pe fer referans a sa. Touzour pou montre nou kouma bann sahaba ti pe fer zefor pou gard sunna Rasoulillah صلى الله عليه وسلم. Zordi nou ena hadith, se pa kouma dir inn sap lor lesiel, inn vinn la, non. Inn et prezerve par bann sahaba ki sa finn ariv ziska kot nou. Touzour Abdullah ibn Amr li dir, بينما نحن حول رسول الله صلى الله عليه وسلم نكتب. Abdullah ibn Amr dir, nou ti otour Leprofet, nou ti pe ekrir. Nou ti otour Leprofet, nou ti pe ekrir. إذ سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي المدينتين تفتح أولا، قسطنطينية أو رومية؟ Nou ti kot Leprofet, nou ti pe ekrir, bann la inn demann Leprofet, lekel ant sa de lavil la li pou et konki an premie? Kel lavil ki bann mizilman pou konkerir an premie? Al-Qustantiniya oubien Ar-Roumiya? فقال رسول الله: مدينة هرقل تفتح أولا، يعني قسطنطينية. Leprofet dir, non, lavil de Hirakl, se sa ki pou et konki an premie. Alor, par sa nou konpran, Leprofet pe fer enn prediksion. Bann sahaba ti konn prediksion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki Lislam, li pou propaze, li pou ranvers bann lanpir ki ti exist dan sa lepok la. Bann la pe demann, ya Rasoulillah, kel lanpir ki pou et ranverse an premie, sannla la oubien lot la la? Leprofet dir lot la la ki pou et ranverse an premie. Al-Qustantiniya, li pou et ranverse an premie. Alor, Leprofet ti koz sa langaz la, ki Lislam se din de verite, li pou fer laviktwar, Lislam pou ranvers bann lanpir ki existan. E anmemtan, nou konpran ki bann sahaba, kan zot ti pe asiz kot Leprofet, zot ti pe ekrir. Zot ti pe ekrir. Li vre ki mazorite sahaba pa ti konn ekrir. Alor, bann sahaba pa ti pe ekrir, zot ti pe memorize, me ti ena sertin bann sahaba ki ti konn lir, ki ti konn ekrir, e sa zafer ekrir hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn pratik ki ti existe dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wi, o komansman Lislam, Leprofet ti anpese. O komansman Lislam, Leprofet ti anpes sa. Li dir pa ekrir exsepte Koran. Pa ekrir exsepte Koran. Ok? Apre, inn permet. Koraniyoun, li vini dir, Leprofet ti anpes ekrir hadith. Kouma nou reponn li? Wi, li pe, kouma to konn sa, twa? Kouma to kone Leprofet ti anpes ekrir hadith? To pa gagn drwa konn sa, twa. Parski nou, nou konn sa, Leprofet ti anpes ekrir hadith o komansman, pou ki, kouma bann oulama dir, pou ki, kouma dir, Koran ek hadith pa melanz ansam, bann sertin sazes ki bann oulama inn dir. Korek? Nou, nou krwar ladan. Leprofet ti anpes ekrir hadith. Kifer nou krwar ladan? Parski nou gagn hadith. Li, li pa krwar dan hadith. Li pa gagn drwa amenn sa kom argiman. Koraniyoun dir, Leprofet ti marye ek Aisha 9 an. Kouma to konn sa, twa? Kouma to konn sa, twa? Ena sa dan hadith. Me to pa krwar dan hadith. Kouma to kapav pran hadith pou vinn dir to pa krwar dan hadith? Alor, sa li inportan, nou konpran kiksoz la. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, boukou zot bann argiman ki zot avanse, vedir, li napa pou debout mem, inshallah. Alor, sa se nou explikasion pou azordi. Inshallah, semenn prosenn, nou kontigne. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.